قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн насигьат болажакъ, иншааллагь, къардашларым, иманны гьакъыкъатыны гьакъындан ва ону аламатларыны гьакъындан. Иманны бир-бир заманларда, бир-бир вакътилерде артагъаны ва ону кемийгени гьакъындан, шо гьакъдан болажакъ. Иман деген сёзню маънасы, къардашларым, шариат определениясы: قول وفعل. Бир айтма тарыкъ сёзлер ва этме тарыкъ ишлер. Шу эки затдан къуршалгъандыр бизин иманыбыз. Айтма тарыкъ сёзлер, сёзден айтсакъ, эки де иман шагьадатны гелтирмек. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ва дагъы да бары да Аллагьны сыфатларына инанмакъ, тийишли болгъан Аллагьу Таалагъа ва тийишсиз болгъан сыфатлагъа барына да. Ва бары да шариатда, гьар бир шариатда бар затны герти этмек. Этме тарыкъ ишлени айтсакъ, къаркъарасы булан этилеген бары да ибадатланы этмек. Масала учун, сёзлерин айтып, иман шагьадат гелтирип къойгъан булан болмай, дагъы да намаз къылмаса, сонг къаркъара булан этилеген гьаж ибадат болсун, закат болсун, ораза болсун, шуланы да барын этмей туруп, шу адамны иманы камил болмайды. Умар ибну Абдулазиз Ади ибну Адийге язгъан кагъызында айта: إن للإيمان فرائض وشرائع وحدودا وسننا، فمن استكملها استكمل الإيمان، ومن لم يستكملها لم يستكمل الإيمان. فإن أعش فسأبينها لكم حتى تعملوا بها، وإن أمت فما أنا على صحبتكم بحريص. Иман деген зат къуршайдыр дей, Аллагьу Таала борч этген гьар бир фарзланы, борчланы дей. وشرائع, ва шариатда гелген гьар бир гьукмуланы барын да. وحدودا, Аллагьу Таала гери ургъан затланы, Аллагьу Тааланы гьакъларындан чыкъма ярамайгъан затланы да. وسننا, дагъы да гьар бир сюннет ишлени де камил кюйде этсе дей, шо бола дей камил иман. Ким шу ишлени барын камил этсе дей, шу адамны иманы камил болур дей. Эгер де ким камиллешдирмесе шу ишлени барын да, шол адамны иманы да камил болмас дей. Эгер де мен, Аллагьу Таала магъа яшав берсе дей, айта Умар ибну Абдулазиз, мен сизге баян этермен тийишли кюйде, сиз шогъар гёре амал этип болагъан кюйде дей. Эгер де мен сизге шо ишлени баян этмейген кюйде, этип болмайгъан кюйде оьлюп къалсам дей, сизин булан ёлукъмагъа мен гьасирет тюгюлмен дей. Ай, Аллагьу Таала магъа шу оьмюр берсин деген маънада айта, шуну сизге англатмагъа дей, шуну тарыкъ кюйде. Биз, къардашлар, ойлашабыз барыбыз да, альгьамдулиллагь, не яхшыдыр бизин Аллагь бусурманлар этип яратгъан экени. Аллагь оьзюне къуллукъ этеген къулларын этгенине, оьзюн эсгереген къулларын этгенине шюкюр этегенге деп, биз барыбыз да шугъар Аллагьу Таала макътавлар, шюкюр этебиз. Этмесек де ярамай. Аллагьу Таала гертиден де бизин оьзюн къуллукъ этеген къулларын яратгъан саялы. Тек, къардашларым, Аллагь сюеген кюйде, тийишли кюйде къуллукъ этебизми? Аллагьу Таалагъа тийишли кюйде къуллукъ этип бажарабызмы? Бу ерде уллу сорав тувулуна, къардашлар. Намаз къылагъан, жумагъа юрюйген адамгъа къыйышагъан затмы? Заманда бир болса да ички ичемсе, не де шо ички ичеген тепсини артында олтурамса, тойлагъа барып, яда башгъа ерлерде день рождения болуп деп. Арада-ягъада, ялгъан айтамса, гьар бир шариатда сёгюлген шей юрютемсе, шу иман камил болгъаны болмай, къардашлар. Шундан да хантав болма ярамайбыз. Намаз къылмайгъанланы, жумагъа юрюмейгенлени ахтармай да къояйыкъ бу ерде. Бу ерде мен айтма сюемен, Аллагьу Таала тюзлегенлерден, жумагъа юрюме Аллагьу Таала бизге тавфикъ бергенлерден де болуп, биз бажармасакъ шу иманыбызны камил кюйде шону толтурмагъа, гьар бир яхшы ишлер этип, бизге бу гюч болмажакъмы, къардашлар? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этеген дуасына якъ болмагъанча, авзундан тайдырмайгъан дуасы болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب». Аллагьу Таала, сен бизин иманларыбызны зайып этме, зая этме, бизин бир тюзлеген сонг деп, шу маънада айтылагъан дуасы болгъан. Дагъы да айтагъан дуасы болгъан: «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Гьей, юреклени къайсы якъгъа да айландырып къоягъан, айландырып болагъан Аллагь, мени юрегимни сен магъа иман салма, сагъа иман салма имкан берген сонг, сен магъа тавфикъ бер сени дининге, иманым шу ахыр пусум, шу камил иманлы шу дюньядан гетмеге деп айтагъан шу маънада дуасы болгъан. Бу гьакъда Суфьян Саври деген уллу алим, оьзюню гьатта мазгьабы болгъан, муну бешинчи мазгьабы. Шолай уллу алим болгъан. Муну айтгъан сёзлерине тынглайыкъ. «لو أن اليقين وقع في القلب كما ينبغي لطار اشتياقا إلى الجنة وهربا من النار». Эгер де адам тийишли кюйде адам иманы болгъан буса дей, бизин якъинибиз, шу Аллагьу Таалагъа шу инанмагъыбыз герти кюйде болгъан буса дей, адам шу чапгъан алгъа, шу учуп айланып деген маънада, гьар бир яхшы ишге етишме къаст этер эди дей. Гьар бир Пайхаммарны сюннетин юрютемен деп, гьар бир яхшы ишлер болсун, авругъан адамны гёрмеге болуп, оьлген адамны гёммеге чыгъып болуп, шу гьар бир ишге муштарлы болур эди. «وهربا من النار», жагьаннемден буса о адам къачар эди дей, бир уллу душмандан, уьстюне бир ялын геле турагъан адамдан, ялын геле турагъан йимик, шолай къоркъуп къачар эди дей жагьаннемден. Муна шундан тергеп болабыз, къардашларым. Биз оьзюбюзню иманыбызны, камил иманыбыз бизин ёкъму, неде камил тюгюлмю? Иманны бир вакътилерде аз ва кёп болагъанын айтсакъ, Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم». Аллагьу Таала бусурманлагъа, муну хабары да бар, сынав берди дей. Буланы иман артдырмакъ учун дей. Булар иман салгъан буса да дей, Пайхаммарны асгьабаларына айтылагъан аят бу. Пайхаммарны да гёрюп, олар иман салгъан буса да дей булар Аллагьу Таалагъа. Дагъы да буланы иман артдырмакъ учун Аллагьу Таала булагъа сынав берди. Шу Къуран аят далил, шу адамны иманы бир-бирде кёп бола, неде аз болагъаны гьакъында. Бу ерде бир мисалны гелтирейим, Арсен дедемден эшитген, адамны иманы аз яда кёп болмакълыгъына. Эгер де бир стакан сувну ичине бир шекерни салып дей, шо шекерни булгъамаса, шо сувну, шо шекерни шо сувгъа татлиси чыкъмай. Шолай адамны да иманы, шо адам шону оьзю къозгъамаса шо иманын, масала учун, намазлар къылып, жамаатлагъа юрюп, Къуран охуп, салаватлар салып дегендей, гьар бир яхшы ишлер этип, шо адам оьзю оьзю шо къозгъамаса, шону иманы гётерилмей. Шолай этмесе, оьзюбюз барыбыз да оьзюбюзню гьалыбыздан билебиз, бир-бирде нечик бола гьалыбыз. Не зат этейим, не яхшы зат этейим деп, шолай гьалыбыз бола. Тек бир-бирде бош болуп да къалабыз. Болгъандыр шолай, гьар кимни шолай состояниясы, гьар адамныки болагъан зат. Иманны аламатларын айтсакъ, нечик адам оьзюню иманын тергеп болагъанны, кёп бар бу аламатлары, бир еттисин эсгерейим. Биринчиси, шу адамны иманы, адамны толу иманы бар адам сагъа Саламат болмакъ бусурман адамны тилинден ва къолундан башгъа бусурманлар. Ай, шо адам не тили булан, не де къолу булан биревге зарал этмей, адамланы инжитмей буса, хоншуларын, гьатта айрокъда къардашларын дегенлей, шу аламатдыр шу адамны толу иманы бар. Экинчиси, оьзюне ёрайгъан яхшылыкъны башгъа бусурманлагъа да ёрамакъ. Бу гьакъда гьадисде бар: «لا يؤمن أحدكم حتى لا يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Сизин иманыгъыз биригизки де камил болмас, дей, оьзюне ёрайгъан затны башгъа бусурман къардашына ёрап тюгюл эсе, сизин иманыгъыз камил болмас, дей. Уьчюнчюсю, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюймек. Кёп салаватлар охумакъ Пайхаммаргъа. Гьар бир Пайхаммарны сюннетин юрютемен деп къаст этмек. Гьар бир къайсы буса да. Шу да аламатдыр, дей, адамны иманы, шу камил, толу адамны иманы болмакъгъа. Дёртюнчюсю, ибадатны татывун, татлилигин билмек бу адам. Китапда гёрген эдим, муъминге дагъы уллу мусибат, балагь ёкъдур, дей, ибадатны татывун тас этмекден. Масала учун, бирев шавкъ булан ибадат этип башлай. Намазлагъа юрюй, Къуран охуй, насигьатлагъа тынглай дегенлей. Бир насигьат нече керен, 10 керен сюе буса этсин, шо насигьатгъа шо шавкъ булан тынглай. Гьар ким биле оьзюню гьалын. Эгер де адам шу тас этсе шу татлилигин шону, нечик намаз этгенин билмей, масала учун, не де Къуран охуп билеген адам къолуна Къураны къайда къалгъанын билмей. Муна шу англата шу адам ибадатны татывун тас этген. Муна шу лап уллу балагьдыр шу муъмин адамгъа. Шу биринчи аламатыдыр, адам терс ёлгъа тюшме башлагъан. Эгер де шуну ибадатны шавкъу булан этмей буса, намазлагъа юрюме къыйын буса. Бешинчи иманны аламатындандыр адам уятлы болмакъ, уялып бажармакъ. Гьадислер бар бу гьакъда кёп. «إذا لم تستح فاصنع ما شئت». Эгер де сен уятынгны тас этсенг, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ондан сонг сюйген затынгны эт, дей. Сюйсенг урла, дей, зина эт, дей. Не затны этип де бола, дей, уятын тас этген адам. Дагъы да башгъа гьадис бар: «الحياء من الإيمان، الحياء كل الإيمان», – деп гьадислер бар. Уялмакъ, адам уялып бажармакъ шу имандандыр, дей. Шу уялмакъ, шу савлай бары да имандандыр деп дагъы да башгъа гьадислер бар. Дагъы да башгъа аламаты адамны иманыны — къонакъгъа абур этмек. Гьадис бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны: «من يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Аллагьу Таалагъа да, къыямат гюнге де инанагъан адам, дей, шол адам абур этсин, дей, оьзюню къонагъын, дей. Иманны аламатындандыр дагъы да, къардашларым, ватанын сюймек. Ватанын сюймекде гьар ким оьзю яшагъан ерин, оьзюню юртлуларын дегенлей, юрт агьлюсюн, гьар бир юртундан байлавлу затланы сюйген адам, шу да иманны аламатындан. «حب الوطن من الإيمان». Гьадисде бар бу гьакъда, ватанын сюймек имандандыр. Маккадан Мадинагъа гьижрат этген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шагьардан чыгъып барагъанда бурулуп Маккагъа айтды, дей: «ما أطيبك من بلد وأحبك إلي، ولو أن قومي أخرجوني منك ما سكنت غيرك». Сенден магъа сюйкюмлю шагьар ёкъ дагъы деп айтды, дей. Сенден артыкъ сюеген шагьарым да ёкъ деп айтды, дей. Эгер де къавмум, мени халкъым, къардашларым мени шу юртдан къувалап, шагьардан къувалап чыгъармагъан эди буса, сенден къайры мен дагъы ерде яшамас эдим деп, шулай дуа этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу ватандан айрылмакъгъа шолай къыйналып. Гьажгъа барагъанда бир йыл Дубайдан табалап, Ирандан паромгъа минип Дубайда тюшдюк. Онда бир мени бир тавгъа иш бар эди. Бу онда етишгенде, ону Дубайда оьзюню къардашы болгъан экен. 20 йыл болма, 20 йыл болду деди, къайтып мунда Россиягъа гелип болмайгъаны. Гьукумат булан бир къалмагъаллар болуп, закон булан гелип болмай къайтып. Бу онда етишгенде бу бир зат чыгъарды, бир торбаны. Торбаны ичинде бар эди мунуки ташлары, уьюнден алгъан таш кесеклер. Топуракълар бар эди эки тюрлю. Шонда шо Дубайдагъы къардашына бермеге, атасыны, анасыны къабурундан топуракъ алгъан эди. Шогъар беремен деп сагъынгъан эди. Таш кесек алгъан эди. Муна шу айрокъда узакъ тургъан ошо къырда бир эки айгъа, бир айгъа, бир жумагъа чыгъып гелсек де, шу уьйге, ватангъа гелгенде сююнебиз барыбыз. Шу да иманны аламатларындан. Арапланы айтыву бар. Адамны гертилигин, шону тазалыгъын билме сюемисен, дей, ону ватанын сюеген кюйюн тергеп къара, дей. Юрт агьлюсюню гьакъында нечик айта, ватанны гьакъында нечик айта, якълаймы оьзюню уьюкъларын, къардашларын, сагъынамы ватанын, жаны авруйму оьзюню ватанына, шулай затлардан адам гертилигин билип бола, дей. Нече айып этсегиз де, арада-ягъда эшитеген кюй бола, къардашларым. Оьзюню ватанын сюегенлени, юртларын сюегенлени. Муна шу, къардашлар, шулар бары да иманны аламатларындан тюгюл шулар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисини кесегин эсгерейим. Иманны лап осал даражасыдыр, дей, ёлдан бусурман къардашларына пуршав этеген затны тайдырмакъ. Таш болсун, бир ёлда тегенек болсун, не де бир башгъа зат болсун, шону ёлдан тайдырмакъ, дей, зарал этмесин деп башгъа бусурманлагъа. Айтагъан алимлер бар бу, шу гьакъда. Шу, дей, ватан сюймени аламатыдыр, дей, шу гьакъда, дей. Адам ватанын сюймей буса, оьзю яшайгъан ерде тазалыкъ болсун деп, шу юртунда бир онгайлыкъ болсун деп, кёпюр болуп, не де бир татавул болуп, не де бир кёлюнде сув болуп дегенлей, кёлюн сувдан толтуруп дегенлей. Гьар бир шу маслагьатлы затны оьзю юрту саялы этемен деп къаст этеген адам, шу, дей, шу иманны аламатындан. Ватан сюймени аламатларындан, къардашларым, масала учун, бизин юртда 30-40 йыл яшайгъанлар бар, башгъа юртлардан гелип. Сёйлейгенде бу адамлар, сёйлейгенде бизин Къазаныш, 30 йыл юртда яшаса да, бизин Ишарты, бизин Эрпели, не де бизин Жюнгютейде деп шолай сёйлей. Шу да иманны аламатындандыр. Бугъар бир-бир ачувланагъан адамланы гёрдюм. Я, шулагъа къара гьали, шунча йыл булай яшайгъаны, сёйлейгенде бизин паланда, бизин тюгенде деп сёйлейди. Ачувланма тюшмей, къардашлар. Бу чу иманны аламатындандыр. Ватанын сюе деп айып этме яраймы? Тек бу ерде, къардашларым, бир гиччирек англатыв берсе болмай. Айрокъда бир шу юртда бир масъала тувулса, бир башгъа ерден бир оьлюню алып гелсе, масала учун, шону юртда гёммеге къоймайбыз деп бир айтса, ушатмайгъанлар бола. Топуракъ бар халкъгъа ортакъ тюгюлмю? Нечик бола олай деп, не де бир башгъа ерден гелип гьайванлар гирсе авлакъларыбызгъа, шоланы къувалап чыгъарсакъ, неге муна гелип, топуракъ чы гелип, гьайван, бизин гьайванларыбызны ашагъандан не бола деп шолай айтагъан адамлар бола. Демек, айтма сюеген зат, шолай бизин ватангъа байлавлу затлар. Шо бизге маслагьат буса, шо, муна шо адамлар бизге айып этме ихтияры ёкъ. Гьатта Саудовский Аравияда артдагъы шунда адамлар гёрдюм, 50-60 йыл шунда яшайгъан адамлар бар, гражданство алмагъан. Бермей, олагъа язмай. Значит, шо маслагьатлы шолагъа. Олай бар халкъгъа, сав дюнья гелгенде бар халкъгъа берип берсе, оланы гьукуматына адам сыймас эди, оланы гьукуматына. Шолай шундан англашыла, къардашларым, гьар бир маслагьатлы иш болсун шу юртгъа, айрокъда бир гьакимлени айырагъанда, депутатлар болуп, директор болуп, глава болуп, шу ерде коренной халкъны, юртда яшайгъан шоланы ихтиярлары кёп башгъалардан эсе. Шариатда да бар шогъар далиллер. Любой бир дин якъдан болсун, къайсы якъдан болсун, шу юртда яшайгъан коренной адамлар ихтиярлары кёп экен. Ахырда, къардашларым, Бугюнгю насигьатгъа къыйышып да къалды. Шу бугюнгю положение гьакъында оьзюмден билген, оьзюмден ягъны къошайым, Ислам гьажи де айтар, Аллагь буюрса. Шу бугюнгю положение, шу военный, шу обстановканы гьакъында. Бизин, къардашлар, биз барыбыз да билеген кюйде, бизин дагъы ватаныбыз ёкъ. Бизин ватаныбыз, биз шу ватан тутгъанбыз, шу Россияны, биз барыбыз да шунда яшайбыз, биз барыбыз да. Имам Шамилни заманындан башлап, Имам Шамил де, гьатта савлай Северный Кавказгъа муфтий болгъан Сайфулла къади де, булар бары да бизге васият этип гетген, шу яшайгъан шу орус халкъ булан, шулар булан къыйышып, шулар булан эришмей яшагъыз деп гетген. Гьатта Имам Шамилни уланы Турциягъа гетип, онда Турцияны ягъындан Россиягъа къаршы чыгъып ябушгъанда, Имам Шамил оьзюню уланына сёгюшдю дей. Неге сен мени айтгъан сёзюмден чыкъдынг, неге сен Россиягъа къаршы чыкъдынг деп. Шу да бир Аллагьу Тааладан гелген бизге бир сынав, шу бугюн болуп турагъан зат. Аллагьу Таала Къуранда айта чы: «Мен сизин сынамакъ сынарман», — дей. Бир къоркъув булан, ачлыкъ булан, ювукъ къардашларыгъызны алмакъ булан, гьар бир зат булан, шулай бир дагъы да санагъан затлар бар. Шу да бизге бир Аллагьу Тааладан гелген бир сынав шу да. Шугъар биз сабурлукъ этсек, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шуну савапларын берер. Аллагьу Таала бизге барыбызгъа насип этсин, тавфикъ де берсин. Шу дюньяда яшагъан чакъы иман булан, камил иман булан шу дюньядан гетмеге, къыямат гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны Ливаул гьамд деген байрам гюнюне Аллагь бизге жыйылмагъа барыбызгъа насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бизге шунда этген ваъза-насигьатындан, этген насигьатындан пайда алма Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин. Гертиден де, къардашлар, «Гьуббул ватан минал иман» деп геле дагъы. Яни китаплагъа къарагъан заманда бираз тезде оьзю гьадисни цепочкасы токъташмагъан буса да, шо гьадисни маънасы токъташгъандыр деп айтып алимлер сёйлей. Неге, баягъы айтып да къалды, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда, ай, Макканы къоюп, оьзюню ватанын къоюп Мадинагъа гёчеген заманда, Мадина, Маккагъа гьасиретлигин, гьашыкълыгъындан, оьзюню ватанын бек сюймеклигинден, шолай дагъы да айтгъан кюйде, шолай арив сёзлени, асил сёзлени, оьзюню гьашыкълыгъындан байлавлу болгъан сёзлени айтып гетди дей. Шу ватанны сюймек гертиден де имандандыр. Гьали бу артдагъы хабарланы да барыбыз да гёрюп де турабыз, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, вастаину биссабри вассалат». Сиз Аллагьу Тааладан кёмек талап этигиз дей, сабурлукъ булан ва намазлар къылмакъ булан. Гьали шу ерде биз лап да этип болагъан зат, Аллагьу Таалагъа юреклерибизге салып, таваккал да этип, Аллагь, сен айтгъан бардыр дагъы, сен бизин сынайсандыр дагъы деп айтып, юреклерибизни Аллагьгъа да салып, гьали тавбалар да этип, ким биле дагъы, нагагь бизин гюнагь ишлерибиз де болмагъа да бола, Аллагьым, бизге де гёре болма деп айтып, гьали тавбалар да этип, Аллагьгъа ялбарып, дуалар этип, гьали болгъунча динибиз осал эди буса, къалгъан янда динни де юрютме къаст этербиз, межитге юрюмеге къаст этербиз деп айтып, шу къайдада тавбадан сонг иманына, динге къайтмакъ булан, къардашлар, шодур биз этип болагъан зат. О саялы сизге барыгъызгъа да тилев, гьали бу уьстюбюзге гелип турагъан айда, Рабиул аввал ай, къардашлар, бу исламский календаргъа къарагъан заманда 25-инден 26-сына чыгъагъан гече, где-то бир болмагъа бир 5-6 минутлар къалып, янгы ай тува. 25-инден 26-сына чыгъагъан гече, о саялы 26-сына болуп, салаватлар салайыкъ, Аллагьу Таала шу давну, питнелени къалмагъындан токътатсын деп айтып. Шу Рабиул аввал ай битгинчеге гьар гюн 7000 болажакъ да, салават салайыкъ. Арты сонг жума гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу биз салгъан салаватланы къабул эт, себебин къаршы эт, давлар, питнелер гётерсин деп айтып, иншаллагь, гьар жума болгъан заманда, къардашлар, дуа да этежекбиз. Бу бир. Экинчиси, дагъы да о Магьаммат Расулуллагь айтып да къалгъан эди, как раз дагъы айтгъан затда къыйышып къалды. Ёлда оьтюп барагъан заманда адамлагъа пуршав этеген затны тайдырмакъ. Олар мени ювукъларыма, мени халкъыма яхшы болсун, онгайлы болсун деп шулай ниятындан, шулай къастындан оьтюп барагъан заманда ёлда тайдырмакъ да шулай иманны аламат. Гьали бу бизин глава Мугьаммат Расул айтып да алгъан эди, мороженое заводгъа барагъан ерде шу ёлда асфальт салгъынча алдын турбаланы алышдырып, яни онгармагъа сюебиз дей. Ярай буса, Ислам-гьажи, шу халкъгъа айтып тиле, халкъны гючю болмаса, шу ишни этмеге къыйын. Ярай буса, шунда тангала эртен сагьат 9-гъа адамлар жыйылса, лопаткалар, ону-муну алып, шону гелип басып, яхшы ишлеп, шу турбаланы, ремонтланы барын да этип, битген сонг, асфальт салыр эдик деп, шулай тилев берип, шо сизге тилеймен, къардашлар, тангала сагьат 9-гъа шонда чыгъайыкъ. Сонг дагъы да ахырда айтмагъа сюеген затым гьали шу аварияны гьакъында. Гьали шу Халимбекавул жамаат группада шу Майманат деп тураман, шу къатын аты, хата тюгюлсем, шу КамАЗ ургъан къатынны гишини аты. Шогъар кюй ёкъ, бираз амалсыз къатын деп де сёйледи. О саялы мен де ойлашгъан эдим, сиз де башгъа къаршы да гёрмессиз. Шо къатынгъа бу жума, Аллагь биллагь, ким нечакъы кёмек этип бола буса, шо къатынгъа тюпде ящикге бир садагъа узатсагъыз, бираз положениеси де бузукъ дей шо къатынгъа. Иншаллагь, ким биле, шо хатир балагъан алды токътагъан садагъалар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатындан барыбызгъа пайда алма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намаз. Амин. Токъта, токъта, токъта.